Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Cześć. Witam Ciebie. Znajdujemy się w miejscowości Grudzienice. To jest województwo warmińsko-mazurskie, tak? Tak jest. Okolice, większe miasto Iława. Tutaj. Dzisiaj coś specjalnego, coś bardzo ciekawego, co chcieliśmy Wam pokazać, a mianowicie rolnictwo już nie precyzyjne, a autonomiczne. Mamy przyjemność tutaj z panem Pawłem, właścicielem firmy Vantage. Vantage Polska. Tak jest, która zajmuje się Ogólnie rolnictwem precyzyjnym, tak bardzo w dużym skrócie. Wszystkimi zaawansowanymi systemami, cyfryzacją tego naszego rolnictwa. Okej. Jakie to są urządzenia? Jakie logo? Jaka to jest firma w ogóle? Ogólnie jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem marki Trimble. Jesteśmy też dystrybutorem marki Robotti. Tutaj No właśnie, przy jednej maszynie. I to jest nasz dzisiejszy temat. Już nie urządzenia nowoczesne montowane na ciągnikach, które nam dają większe, szersze możliwości wykorzystania, że tak powiem, tej precyzji możliwości tych maszyn, ale już urządzenie autonomiczne, czyli nie ciągnik, można powiedzieć, a jednostka samowystarczalna. Możemy powiedzieć też, że to jest ciągnik bez operatora, tak? Można. Coś takiego bliżej konia. Okej. Czyli powrót do konia. Teraz tak, jeśli chodzi o takie pojazdy autonomiczne, bardzo często się słyszy, że są to pojazdy elektryczne. To nie jest elektryk. Nie, to jest spalinowy. Okej. Siedzą tutaj akurat w tym modelu dwa silniki diesla, Okej. po 75 koni każdy. Okej. Jeden odpowiada za jazdę, drugi odpowiada za napęd hydrauliki i WOM-u. Okej. Także to jest system bardziej konwencjonalny. No bo Pytanie takie, bo teraz tak, to urządzenie jest wyposażone normalnie w TUS, normalnie w wałek WOM, takie rzeczy jak mieszczą się na normalnym, tradycyjnym ciągniku. Dokładnie tak. Czyli zaprzęgamy dane urządzenie, którym chcemy pracować i napędzamy go albo przez wałek WOM, czy przez hydraulikę. Też jest taka możliwość? Tak, mamy tutaj w tym przypadku tego modelu jedno wyjście hydrauliczne Okej. plus wolny spływ. W modelu LR mamy 3 wyjścia hydrauliczne z wydatkiem pompy 75 litrów. Okej, czyli Także wszystko, maszyny, urządzenia, które są napędzane hydromotorami, jak najbardziej Oczywiście, są że tak. mobilne z tym autonomicznym pojazdem. Dokładnie tak. Pytanie takie, TUS, jaki on ma udźwig tutaj? W przypadku tego modelu jest 750 kg, w przypadku modelu LR jest to 1250 kg. Okej, ten LR to jest taki wzbogacony, bardziej wyposażony, czy też zarazem większy szerokościowo już? Tak, szerokości nie No. ma znaczenia przy modelu, bo tutaj robota zamawiamy pod klienta i od 1,65 m do 3,65 m co centymetr tak naprawdę możemy skonfigurować sobie maszynę. Okej. No bo to jest bardzo istotne, bo jakby ktoś nie wiedział, pojazdy takie autonomiczne, czyli bezobsługowe, bez operatora, te, które są dopuszczone do ruchu, że tak się wyrażę, Tak do pracy już do tej obiegu seryjnego, one, że tak powiem, muszą te narzędzie, maszynę pracującą mieć wewnątrz siebie jakby. W obrysie, rozumiem, musi się chować. Musi nie? być jakaś klatka bezpieczeństwa tak naprawdę, gdzie nie mamy szans podejść do niej z przodu bądź z boku. Tył jest jeszcze przez prawo dopuszczone, że tam z tyłu Coś tam może wystawać. Coś tam może wystawać, coś tam możemy robić, ale z przodu już nie. I tutaj mamy jak gdyby dwa systemy, które nas ostrzegają i bronią przed tą maszyną tak naprawdę. Zacznijmy od początku, bo w ręku trzymasz coś takiego jak pilota czy sterownik, jak to się fachowo nazywa? To jest joystick tak naprawdę. Tak, to jest joystick, który pozwala nam doprowadzić tą maszynę na pole, manewrować gdzieś. Czyli też na przykład zjechać z lawety, wjechać na lawetę, przeprowadzić na przykład testy, regulacje i samego ciągnika autonomicznego i współpracującej maszyny, tak jak dzisiaj, żeśmy regulowali siewnik, do tego przejdziemy oczywiście za chwilę, bo współpracujemy dzisiaj z siewnikiem francuskim marki Monose, model MS i wykonujemy zasiew cebuli. Dokładnie tak. 4 rzędy w obsadzie podwójnej. Nie? To jest to, co robimy, ale
ale i do czego służy nam ten joy, ten pilot właśnie, że ustawiamy sobie możliwości głębokości pracy i tak dalej, czyli te przejazdy mechaniczne. Powiedz mi, czy to ma daleki, długi zasięg, jak to wygląda, jeśli chodzi o te sterowanie Jeżeli manualne? sterowanie manualne, no to jest zasięg do 500 metrów. Okej, i to nie ma problemu, to jest falami radiowymi? To jest jakoś się... falami radiowymi, łączy Okej. się z robotem i do 500 metrów możemy sobie tutaj nim operować. Samego pilota sterujemy, rozumiem, jazdę lewo, prawo, przód, tył, zawracanie, ale też rozumiem podnośnikiem, czyli Tak, tuzem. tuzem. Czy WOM też już tu stąd Nie, możemy załączać? tutaj nie, możemy go z panela Okej. operatorskiego. Czyli rozumiem, z panelu tam sobie przejdziemy, za chwilę załączamy, Jasne. a resztę, jeśli chodzi o jazdę i tuz, sterujemy z tego pilota. Nie? Dokładnie. Teraz tak, to powiedzieliśmy o sterowaniu manualnym, takim tak naprawdę przygotowawczym, ale cały szkopuł tak naprawdę tkwi poprzez system RTK, który nam steruje już w pełni mobilnie jakby tym urządzeniem. To tak, ale to jest kolejny krok. Pierwszym tym clue całej tej autonomii właśnie, i przybliż nam. robotyzacji Tak, jest planowanie, tak? Okej. Tutaj żadna rzecz się nie dzieje z przypadku, to Okej. wszystko jest zaplanowane. to też właśnie. Dlatego Co by nikogo nie rozjechała ta tak, maszyna. nie? co by nie rozjechała, to są systemy, które Aha. temu zapobiegają, ale Okej. on musi wiedzieć, co w danym momencie ma zrobić, czy ma pojechać w prawo, czy ma pojechać w lewo. No. To wszystko musimy zaprojektować, bo tu maszyna jako maszyna to jest ok, super. Kolejna kupa żelastwa, tak? Tak jest. Cały Szkopuł jest nad tym, żeby zapanować nad tym, tak. Także tutaj Mhm. jest przewidziany przez producenta system operacyjny w chmurze, gdzie łączymy się poprzez internet. Mhm. Robimy sobie obrysy pola najpierw. Mhm. Później- Czyli po prostu tak jak nawet, nie wiem, to urządzenie Trimbla sobie montujemy w ciągniku Dokładnie. z daną maszyną, objeżdżamy sobie i mamy obrys, nie? Nawet możemy objechać sobie robotem ręcznie w tym trybie manualnym, możemy sobie objechać. To wysyłane jest do chmury. Ja mam takie jeszcze pytanie, bo tutaj też widzę jakaś sadzawka, jakiś stawek. My możemy na tym polu, jak obrysujemy, również przeszkody obrysować, Tak. takie pola w polu zrobić, Możemy. żeby, że tak powiem, je zniwelować i żeby one nam nie przeszkadzały. No jakby. oczywiście, Okej. pola nie są kwadratowe czy prostokątne. Są, I bez przeszkód. Tak, zdarzają się słupy, zdarzają się jakieś drzewa czy coś takiego. Mhm. No w tym przypadku robot, systemy bezpieczeństwa zadziałają, ale on nie będzie wiedział, czy ma jechać z niej z prawej strony, z lewej strony. Okej. My to musimy wszystko zaplanować sobie. Okej. I to rozumiem przez tą aplikację, przez to oprogramowanie znajdujące się w chmurze, to Tak. wszystko robimy. Wcześniej pokazywałaś tutaj, jak zaprogramowałeś te pole, nie, że tak powiem, ilu? 10-arowe? 10 arów mamy zaplanowane do siewu cebuli. No bo będziemy różne rzeczy, że tak, będziemy powiemy. tutaj, tworzymy poletka pokazowe, bo to Mhm. zasiew to jest jedno, ale planujemy to jeszcze później pielić, także Mhm. tutaj Czyli eko będzie. będzie eko, tak. Okej. Spróbujemy co będzie. Też to jest, będą poletka pokazowe dla naszych klientów. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może przyjechać sobie zobaczyć, jak robot pracuje w akcji, no bo technologie są bardzo różne i nie jesteśmy w stanie się do każdego dopasować maszyną demo, tak? Mhm. Także No jest tutaj... indywidualnie pod danego klienta, pod co będzie chciał robić, co będzie chciał zasiać, czy co de facto będzie chciał zrobić. Wiadomo, są pewne ograniczenia, jak Jasne. tutaj mówimy, gabarytowe, ale wiele rzeczy jesteśmy w stanie uszyć pod miarę, że tak powiem, i pod oczekiwania klienta, jeśli chodzi o sam rozstaw, wielkość tego robota, co by, że tak powiem, się nam tutaj to mieściło i było w stanie pracować. Dokładnie. Paweł, może obejdźmy sobie dookoła tą maszynę. Rozumiem, że te dwie skrzynie to są z jednej i z drugiej strony silniki. Tak, są silniki, są zbiornik paliwa, zbiornik oleju, Okej? chłodnice, także to wszystko standardowo, co znajdziemy w ciągniku. Bo napęd tutaj mamy kół hydrauliczny. Hydrostatyczny. Hydrostatyczny, napęd na 4 koła. Napęd rozumiem. na 4 koła. Skrętność. Niezależny, przednia oś skrętna Okej. z możliwością tak zwanego zero turna, czyli on może zawrócić w miejscu, tak? Okej. Tylko, że nie skręcają nam się 4 koła, Tylko dwa. Tylko dwa. Rozumiem, że to też programujesz sobie Tak. przez tą aplikację odpowiednią sposób zawracania. I tak jak wspomniałeś, możemy jechać raz przy razie, jak to się tam nazywa fachowo? No to jest row by row, czyli rząd do rzędu. Możemy sobie jechać grupami. System może też wymyśleć sobie optymalną ścieżkę, jaka by była dla niego, dla robota, żeby tutaj skrócić ten czas operacyjny.
No i możemy sobie wybrać, jak on na uwrociach ma się zachowywać. Czy on ma zawracać w miejscu, czy on ma podnosić i przejeżdżać co któryś przejazd. To Okej. wszystko możemy zaprogramować sobie. Pytanie zasadnicze, Pawle. Ile my jesteśmy w stanie dzięki temu traktorowi, ciągnikowi autonomicznemu tak naprawdę zasiać, nie wiem, w godzinę tej wielkości? Bo patrzyłem sobie na te autonomiczne maszyny, urządzenia elektryczne, nie? Tam, które energię biorą od solarów i tak dalej, i tam one mają te prędkości dość małe. Widziałem, że ta wydajność w tych kilowatach jest tam mała, dość słaba, więc one też dosyć wolno jadą, bo chyba, jak się nie mylę, do 1 km na godzinę chyba uzyskują prędkości. Dokładnie tak. My tutaj możemy operować z prędkością 5 na godzinę. Ograniczone jest to tak naprawdę normą maszynową, pod którą podchodzi ten robot, tak? Bo na autonomię prawdziwą nie mamy jeszcze przepisów. Bo rozumiem, tak troszeczkę z przymrużeniem oka tą blokadę można zdjąć. Powiem tak, w trybie manualnym możemy jechać do 9 na godzinę. Okej, i o to mi chodzi. Tak jest. Czyli zakładając, że mamy 4 rzędy tutaj podwójne na siewniku, czyli mamy taki rozstaw, powiedzmy około 40 cm założyliśmy, mamy 1,60 m, to przy tej prędkości, jak założyłem 5-6 na godzinę, mówimy o teoretycznej prędkości, że tak powiem, i wydajności, zarazem powiem, czyli przy ciągłej jeździe to będzie około 1 hektara, aż tak naprawdę takim małym siewnikiem, stosunkowo małym urządzeniem, aż 1 hektara Dokładnie tak. na godzinę. Nie? Tak. Myślę, że to jest już dość sowity wynik, jak na takie tego rodzaju urządzenie. No i dodam jeszcze, że to może pracować w przypadku tego modelu 24 godziny bez obsługi. Oczywiście musimy uzupełnić nasiona, no ale w przypadku warzyw, no to trochę tego to jest. wiadomo, tak, ta obsada jest stosunkowo mała, nie? No bo nasiono jest drobne, więc tak naprawdę starcza nam na sporą obsadę, jeśli chodzi o powierzchnię. Dokładnie, a w przypadku modelu LR on może pracować teoretycznie do 60 godzin. Czyli w przypadku nawet opielania buraka czy kukurydzy, on może sobie autonomicznie 60 godzin pracować sam na polu, także... Bardzo ciekawe informacje, jeśli chodzi o samego robota. Teraz byśmy przeszli do kilku istotnych szczegółów precyzyjnego siewnika monosem, ale to już podejdźmy zaraz tutaj, gdzie jest Tomek, się nam schował, zaraz on nam coś ciekawego powie na ten temat. Powiedz mi, co za cacko tutaj masz? No dzisiaj jest naszym robotem autonomicznym. Aha. Siejemy cebulę, siejemy siewnikiem do warzyw monosem, MS wersja D2. D2, czyli rozumiem, Czyli mamy, sekcja podwójna jakby, tak, dwa na skróty. aparaty rozdzielające nasiona, jak tutaj widzimy na każdym rzędzie. Tak, to My jest dzisiaj- zaleta, bo rozumiem, tu mamy możliwość regulacji rozstawu. Tak, dokładnie tak. Mamy możliwość rozstawu między liniami wysiewu od 8 do 11 cm. Czyli możemy sobie pod daną odmianę cebuli, pod jej bulwę potem sobie to ładnie dopasować. No bo Jak to widzimy- też wszystko jest zależne, w jakich warunkach, w jakich obszarach Polski, że tak powiem, ten obsiew Tak robimy, jest. nie? Także siewnik daje dużo możliwości. Tutaj jak widzimy 4 rzędy. Ramę zrobiliśmy tutaj na 1,60 m specjalnie pod tego robota. Siewnik pneumatyczny, podciśnieniowy. Czyli to jest siewnik szyty na miarę, że tak Szyty powiem. na miarę, możemy uszyć wiele różnych siewników na miarę. I dosłownie bez problemu. i w przenośni tak naprawdę to jest szyty na miarę typowo pod tego robota. Dokładnie tak. Podciśnieniowy, pneumatyczny oczywiście, precyzyjny, nawet precyzyjny, z kółkami dociskowymi, z kółkami dociskowymi też z tyłu. To nam nic działa tylko ta... siadać i siać. No właśnie, ja powiem tak, właśnie, Nawet nie siadasz, powiedziałeś właśnie no. siadać, nie? A chciałem To jest dodać, automatyka nie? przecież. Tu jest maszyna autonomiczna, tutaj nie siadamy, bo tu nawet nie ma siodełka. Aczkolwiek nikt nam nie broni zrobić sobie spacerek za nim, pogonić Tak go trochę. A Zapraszamy czasem do popędzić. obejrzenia filmu i nawet trzykrotnego, żeby sobie zobaczyć, że naprawdę to jeździ bez uczestniczenia w tym operatora. Jasne, dzięki Tomek za informację, Dzięki. w pędze, trzymajcie się. Zapraszamy.